Moie Sonja Sartorius, flott dech hei ze gesinn. Du waars de Moien an der Mass vun dem Dekanat Lëtzebuerg Notre-Dame. Du hues dech ganz vill engagéiert an der Katechees. Ech hunn dech als Lectrice hei gesinn. Kanns du eis e bëssen erzielen, wéi dir als Katecheten de Confinement gestalt hutt a wat der do gemaach hutt? Well fir eis war et sécherlech eng Erausfuerderung fir d'Katechees wierklech online ze maachen. Mee mir hunn net gezéckt, mir hunn eis direkt dragehäit an ech denken, dat wat mer amgaange sinn ze maachen, mécht Spaass, ass Aarbecht, mee et kënn een op esou flott Ideeë fir eppes ze maachen an de Feedback vun den Elteren, ech mengen, dat ass deen, deen engem esou richteg gutt deet. Ganz schéin, ech hunn den Androck du bass méi jonk ginn. Oh, merci.